¿Quién es? Lisa y Susana. Chévere su casa. Qué pena por ser tan mala gente, es que a veces me paso de rabona. Él es Ruby. Mi mamá me lo regaló. Y eso es un sofá cama. Chévere. ¿Dónde queda el baño? Allá. ¿No tiene bañera? No, no tiene. ¿Y arriba? Tampoco. ¿Y entonces qué? ¿Se escaparon o qué? Nos vamos para Florida. ¿Pero tienen plata? Sí. ¿Conocen a alguien? Sí. ¿Amigos, familiares, alguien? Sí. Mira, ¿a qué tienen para el desayuno? Y por favor, cuando se levanten, no hagan mucho ruido. Me gusta dormir hasta tarde. Nos hace falta la plata de tu papito. Entonces déjala ahí. Pero dame el maldito Valium. ¿Qué es eso? ¿Qué es esto? Suéltame. ¿Estrenando los cubiertos nuevos? Suéltame, maldita sea. A papito no le debe gustar eso. Es igual que el tuyo, perra. Sí, sí, Daisy. Ya todos sabemos que yo estoy enferma. Pero aquí estás tú, disque recuperada. Más tajada que un jamón. Ya no más, ¿sí? Explícamelo. Explícamelo porque pensaba que no tomabas Valium. Júrame que no arrastras ese cuchillo por tus venas y rezas por el valor de cortar. Explícame. Explícame cómo tu papito te ayuda con todo esto. Ilumíname. Papito me ama. Sí. Seguramente. Con cada centímetro de su ser. Me voy. Cuando me despierte no las quiero ver. Y tú, Lisa, lo que estás es celosa. Porque yo me recuperé. Porque a mí me dieron de alta. Porque tengo esperanzas y una vida por delante. No te dieron de alta porque te recuperaste, Daisy. Simplemente se rindieron. ¿Esto es lo que llamas tú un hogar? ¿Gastando la plata de tu papito? ¿Comprándote tus muñecos y tus maricadas? ¿Comiéndote tus malditos pollos? ¿Engordándote como una vaca? ¿Cambiaste el ambiente? Sí. Pero no la situación. Y todos lo saben. Todos saben que él te come. Lo que no saben es que a ti te gusta. ¡Te gusta! ¡Cállate! Sí, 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 fresca. Todo bien. Igual un hombre no es más que un pene. Un pene no es más que un pollo, que un papá, que un Valium, que un espéculo, lo que quieras da lo mismo. A ti te fascina ser la señora Rando. Es lo único que has conocido. Buen viaje.